Lôn, óh watée phon-phon lôn mat mi, lôn dong rata sagoe, lôn tamong rata gampông, lôn teubiet jurông, lôn tamong jurông. Nyoe thon keu-6. Meunyoe lôn mat mi, keu-6 thon. Ka treb. Meunyoe i gampông nyoe geupeugah, nyoe lheueh kali keudua, lôn jak baroe jih geupeugah peudiyong jih bak trieng nyan. Tapi hana teuingat lôn lé. Na peugah jameun na lôn jak keunoe. Ha, na lôn jak, na lôn peugah haba inoe gampông nyoe, geutanyong meunoe. Pajan lôn jak keunoe? Ka treb Abiya, masa gadih-gadih droeneuh baroe jih. Oh, meunyoe gata gadih-gadih lôn nyan, na teuingat lôn lé, gata leuga sakét bah. Ha, kadang ka tuwoe lôn. Nyang lôn peugah 6 thon nyoe, lôn surat bah santunan. Nyan maté-maté dan bahkan ipeukhek rata sagoe. Hana sot lé maté phon nyoe. Rupanya bah santunan nyoe, bah bantu ureuëng gasien kan hana lé lam gampông beuh. Na mantong gampông-gampông di Aceh nyang memang geusanton aneuk yatim tiep thon. Buleuen Ramadhan, kadang-kadang di malam uroe raya, keuneuk uroe raya, na lah ureuëng lam gampông-gampông nyang gét-gét mantong, nyang geumeuripée-ripée péng, malam uroe raya ataupun di malam treuk keuneuk meumeugang, na geubagi péng keu aneuk yatim baju sapo. Teutapi nyan lam saboh keucamatan gohlom teuntée na saboh desa. Lôn kalon santunan phon mak manyak lôn jameun di gampông droe lôn. Lôn nyang peurunoe bah santunan nyoe, lôn peubuet, lôn beuet bab santunan hai lam kitab dum ayat Al-Quran. Teutapi ilôn beulajar karena i dayah hana geupraktek watée nyan, geupeugah keu pangkai tanyoe woe gampông, lôn beulajar teuntang bah peuduli aneuk yatim ureuëng gasien. I gampông droe lôn baroe jih até manyak-manyak masa lôn jak sikula SD, i gampông lôn euntak ngon singoh. Meunyo Bati, Samalanga, nyan sigét geutupat gampông lôn. Karena lheueh hana lé abi, lheueh hana abi jihnyan. Watée nyan payah gak meuranto siat ngon suasana lagée tapeugah watée nyan. Nyang gantoe beuet di gampông lôn, barokon abi seumeubeuet majlis taklim, watée abi hana, Abati Wahab nyang seumeubeuet. Dari Samalanga, neubeudôh neujak keu Ujong Ngieng Ulôn Teungoh, Abati seumeubeuet geulantoe abi. Bak Abati jeuet tanyong. I kamoe, i gampông lôn dari lôn SD, bahkan geupeugah, gohlom lôn jak sikula SD, i gampông lôn na santunan aneuk yatim. Bak watée nyan geujok na 5.000 sapo. 5.000 ka le, 5.000 watée nyan kadang 50.000 uroe nyoe. Pane péng? Geumeuripée-ripée péng ureuëng gampông. Geupeuwajéb per KK. Bak watée nyan meunurot mampu ureuëng geupeusapat lé duson, geujok bak keuchik, keuchik geujok bak teungku imum, geubagi keupada aneuk yatim i meunasah lôn. Lôn nonton nanti manyak-manyak lôn hana muphom. Dudoe lôn teurasa that. Lôn paleng teurasa bah santunan nyan. Lôn memang hana geureumpok santôn. Sabab até meuninggai bapak lôn, lôn ka kon lé aneuk yatim, adék-adék lôn nyang yatim. Lôn cukup brat teurasa watée nyan. Weueh lôn hana lôn teupat peugah. Teutapi lagée nyan keuputusan. Nyang hana lé usia yatim, kan hana tajok lé sabab nyan amanah gob. Meusé malam nyoe kan hana aneuk miet 17 thon nyang tapeuék, keucuali na santunan ramé-ramé nyang geupeugah santunan keu aneuk yatim dan keu fakir miskin. Nyan jeuet tapeuék aneuk miet lewat 15 thon. Watée nyan nyang kulôn keuneuk peugah lôn hana kupeusalah ureuëng. Teutapi lôn teurasa, benar-benar teurasa. Watée nyan lôn ka mulai meujawa pikeran. Lôn ka lôn peuduek dalam pikeran, ka lôn tanom dalam jiwa. Saya akan merubah pola pikir masyarakat Aceh. Semampu yang lôn ubah, saya telah bersumpah akan mengubah semampu yang saya ubah. Pakon meunan, Nabi, ya? Adék lôn nyang tulôn, watée nyan umu geuh ka 16 thon. Mangka hana lé roh lé lam daftar. Gét nyan umu, sabab na tanggai mandum, na tanggai meulasah kan gata geukotak-kotak, kan gata geukolak-kolak, hana piléh-piléh gaséh. Adék lôn itamong umu 16 thon, i gét nyan lheueh bak limong, bak 10 Ramadhan, gét nyan geunap umu 16 thon. Berarti gét nyan uroe raya nyan hana meurumpok santunan. Mak lôn aléh hana teuingat, aléh teuingat, aléh hana teuingat. Aléh mak lôn watée nyan cukup brat meukarat, kadang hana péng. Nyang jeulaih, kamoe kon ureuëng na péng, gasien. Lôn woe dayah, péng lôn hana, abi pih hana péng, sidroe hana péng. Bak malam santunan, ibeudôh adék lôn nyang tulôn, Teungku Jarjani, geuh geuteupeue droe geuh yatim, geubeudôh geujak u meulasah. Jak u meulasah ramé-ramé santunan lagée jak malam nyoe. Watée gét nyan ka geutamong dalam meulasah lam kawan ramé dikeue masyarakat, Rupanya amplop han sép saboh keu gobnyan. Pakon han sép? Karena gobnyan memang hana geupeuruh lé. Panitia santunan tuwoe geupeugah bak mak lôn. Na meudeh imak jeuet geutham, ikah nyak bèk lé kajak. Meunyoe jih ineuk jak jeuet tapeungeut. Seudeukah kah ka lheueh geujok nyoe pat. Taolah keu bèk ijak. Watèe nyan teugleng, man saboh meulasah ureueng geuklik. Lôn peuduek bak sagoe meulasah, na lôn lam meulasah teungoh santunan nyan. Lheueh traweh sabab acara, traweh 3 malam 28, 3 malam 29. Mak lôn pih na geujak u meulasah, i kamoe aneuk yatim, ijih ka idong, amplop hana lé. Neutanyong lé ureueng nyoe, lé ureueng tuha-tuha, kiban cara nyan. Geuseuôt lé Teungku Imum, memang gobnyan, Allahummaghfir lahu warhamhu, neutawé gobnyan, memang gobnyan hana rôh lé, gobnyan ka balek. Kiban hi lé ureueng ka teudong amplop hana? Hana rôh. Sedangkan gobnyan fakir miskin. Terasa that lôn, beutôi terasa. Dan masyarakat watèe nyan, ureueng-ureueng tuha nyang na lam gampông mandum keusal, mandum weueh. Keuneulheueh buet geumeuripée-ripée péng malam nyan langsong i meulasah keu adék lôn paleng le. Meunyoe ka aneuk laén mungken 50 ribèe sapo, ijih na péng malam nyan 200 ribèe sidroe. Nyan mungken na hak laén nyang ka lheueh geukeudi lé Allah nyang hana tateu'oh. Lôn watèe nyan terpikirkan, "Ya Allah, pajan neupeukaya lôn, ya Allah, keuneuk bagi péng keu ureueng gasien." Nyang ka jameun ka kuniet-niet keudeh daya. Pak nyang kudong kupeugah that-that. Pajan, ya Allah, neubri péng keu lôn, keuneuk bri bu aneuk yatim lôn. Keuneuk jak bloe ubena bajèe uroe raya aneuk yatim. Ubé-bé kurumpok bloe, ya Allah. Nyang ka lôn niet memang watèe nyan. Ka terpikirkan dalam pikiran lôn. Pakon terpikirkan ata nyan? Karena dengan suasana nyang tahadapi uroe nyoe. Seulama 6 thon nyoe, lôn até phon-phon lôn pakat geurak untuk jak ubah pola pikir masyarakat, neusayang keu aneuk yatim, bahkan lôn peugöt janji, meunyoe hana tem santon aneuk yatim han kujak. Beurangkadub jeuet neubayeue, lôn kon kuat mita péng bak acara droeneuh. Hana pernah bak saboh gampông pih lôn peugah barô kutem jak neubri seudeukah keu lôn seukian. Lôn jiôh kujak, hantom kupeugah ata nyan. Dan bahkan na daerah lé geujok amplop, lôn kalon na aneuk yatim, ma aneuk yatim nyang geujak dalam keuadaan hana berdaya. Amplop nyang geujok lé masyarakat, kuploh i meulasah kubagi keu aneuk yatim, karena lôn kon nyan kuat mita. Han sép pih adak-adak na ata nyan. Keucuali memang ata nyan ka geukheun lé ureueng gampông, "Abiya nyan habéh lé neuploh amplop droen." Nyan barô lôn cok amplop nyan lôn puwoe keudeh u dayah, lôn jok keu awak nyoe dayah. Lôn kalon keuhidupan aneuk yatim ngon aneuk ureueng gasien di Rohul Mudi. Lôn teubiet lah. Bermacam-macam kritikan, bermacam-macam hinaan keu lôn. Jak peugah lôn manusia meukat aneuk yatim, jak peugah lôn pulan, jak peugah lôn pulet. Bak-bak media iteunak ma ku, iteunak ayah ku. Macam-macam ikheun keu lôn. Ipeugah lôn pancuri péng aneuk yatim, macam tu. Saya bersabar. Memang ini adalah tantangan bagi pribadi lôn. Mak lôn nyang geudeungoe-deungoe su nyan bak punyueng geuyue piôh. Nyak ka piôh keudeh. Ka santon awak nyoe mantong dayah, ka peutimang awak nyoe mantong dayah. Meunyoe memang ikah ka sayang keu aneuk yatim, aneuk yatim sajan keuh, hana payah ka treun lé lam gampông. Yah-yah nyang ka meuninggai teunak lé ureueng. Mak, na saba. Na teuh punyueng. Fitnah nyan macam-macam, bahkan ikheun lé ureueng. Até lôn kusanton-santon nyan nan teupui beurah. Nyan Nabi Haji nyan teungoh geumita panggong. Gobnyan nyan teungoh geuneuk politik ngon aneuk yatim. Gobnyan keuneuk ék DPR. Gobnyan pulan, gobnyan pulet. Hai GAM nyang peugah-peugah nyan kèe hana kuék. Ya kah? Hana kuék lah. Pajan kuék DPR lôn, pajan kuék calon droe bupati lôn. Hana katanya. Nyan lôn jaweueb nyan keu ureueng peugah-peugah beurokon. Uroe nyoe Teungku barô teurasa bacut-bacut. Dan lôn alhamdulillah atas nama pribadi. Watèe lôn kalon-kalon uroe nyoe, na gampông nyang ka geujak bloe bajèe aneuk yatim. Nyoe malam nyoe lôn peusan kepada ketua pemuda nyang na inoe gampông, khususnya gampông nyoe Teungku Beuchik, Teungku Hafeuet, Tuha Lapan, bandum masyarakat. Tanyoe mak sibuleuen treuk, 2 buleuen treuk, tanyoe akan tahadapi mameugah. Hana le aneuk yatim gampông tanyoe kadang. 10 droe nyang na inoe malam nyoe. Cuman 10 kilo ongkot sie, peureulèe péng 1,5 juta. Adak jeuet. Kali nyoe mak aneuk yatim geuduek i rumoh geupreh ongkot sie nyan 1 kilo. Neujak jok, hai aneuk muda meutuwah. Pane péng, na péng geubri lé Allah. Tameuripée-ripée. Nyan sebagai bukti nyang bahwa kita sayang terhadap aneuk Nabi Muhammad. Malam nyoe Teungku yatim aneuk gob. Keubeutulan aneuk yatim ék keunoe karena yah jih meuninggai. Meunyoe roh meuninggai lakoe geutanyoe nyang mantong na lakoe, aneuk droeneuh bunoe dong ateueh panggong nyan. Nyoe teuka tapeugah lagèe meunoe, meunyoe trok bak bu, bak sie meumeugang aneuk yatim ka tabloe lé gampông, ka tabloe lé geutanyoe. Ah, oleh nyan bajèe uroe raya aneuk yatim, tabri ripèe-ripèe pèng tabloe tanyoe, ka mangat that aneuk yatim lawét nyoe, dumpeue ka urusan gampông, meunoe ka, ngat bèk mangat aneuk yatim nyan tok, neupuruh. Ah, kiban kupeugah, dah hana mangat nyoe tapeugah. Meunyoe memang, teuma ta ka tapeugah, tapeugah jih beutôi. Meunyoe memang aneuk yatim lawét nyoe ka keuneuk mangat, mak meugang ka na soe tanggong, ka tatanggong geutanyoe ramé-ramé. Oleh nyan breuh mak meugang breuh awaknyan ka na soe jok. Oleh nyan geutanyoe meuseuti keudeh udép santunan bulanan, tiep buleuen na seudeukah keu aneuk yatim, geucok bak geutanyoe geujak jok keu aneuk yatim. Mangat that aneuk yatim lawét nyoe, mangat that aneuk yatim model-model nyan. Ngat bèk mangat aneuk yatim nyan tok, po, hana peue-peue, tameudoa ramé-ramé. Kali nyoe, lam toe-toe nyoe, lakoe droen bubagaih meuninggai. Ngat sama-sama mangat. Ha, sabab teuka meuninggai lakoe droen, aneuk droen jeuet keu aneuk yatim, kon aneuk yatim nyang kana nyan tok, tok. Aneuk-aneuk droen droe, kiban, tameudoa keudeh maté lakoe nyan. Ha, meunyo bèk jok berarti. Neumujok-jok. Kadang ketua pemuda, lôn sering silôn nyang malam. Bak malam-malam lôn jak-jak. Aneuk yatim geulapor 10 droe, até trok lôn ka 15 droe. Kadang-kadang ilôn na amplop sajan lôn. Ata titipan ngon-ngon, Nabi apa na santunan yatim lam gampông, na seudeukah lôn empat na lôn kirém yôh. Neubagi hai droe barangkapat jeuet. Kadang-kadang, ata geukirém gobnyan han sép. Ka lôn tamah. Ilôn ubé-bé, ilôn tamah, ka lôn tamah. Ata nyang leubeh-leubeh lôn bagi dayah, ka lôn bagi ju lam gampông. Trok keunan Teungku ka han sép amplop lagèe tapeugah bunoe. Baroe lôn tanyong, ureueng nyang neupeugah aneuk yatim 10 droe goh, nyoe ka pakon ka 15, pane aneuk yatim lom? Ijaweueb lé ureueng ramé-ramé, "Abiya, nyan aneuk ketua pemuda." Lhèe droe aneuk yatim ketua pemuda, dua droe teuk nyan aneuk tuha peuet. Pakon aneuk tuha peuet? Tuha peuet kamoe, Abiya, buleuen nyang ka u likot ka neuwoe bak Allah. Sedangkan rencana tanyoe santunan yatim ka tapeugah jadwal nyoe, sithon nyang ka u likot. Lam thon nyoe, Abiya, nyang meuninggai peurangkat kamoe dua droe, ketua pemuda sidroe, tuha peuet sidroe. Jadi, na aneuk yatim limong droe, lhèe aneuk ketua pemuda, dua droe aneuk tuha peuet. Teungoh geupeusapat-peusapat péng lé aneuk muda ineuk santun aneuk yatim gob, rupanya péng ipeusapat lam gampông nyang teurimong aneuk droe. Nyoe boleh saja terjadi di mana-mana. Nyoe kadang malam nyoe misalkan, jadeh tapeusapat péng kayém neuk bloe sie mak meugang keu aneuk yatim. Beudôh keuchik geupeugah pengumuman, beudôh duthon treun lam gampông, jak cok péng. Kadang cit malam mak meugang, aneuk duthon meurumpok teurimong seudeukah. Kupeugah meunoe sang duthon jeuet dapat. Nah, jak ju bang, tameudoa panyang umu nyoe. Artinya kejadian meninggai nyoe takdir Allah, takdir Allah.